CAB a Chief Executive Member abangphu atum kopilo ma, Delhi along latum isi meeting do. Kachinidun ateng ke labangso meeting abang ke Constitution 125th Amendment Bill 2019 aputhaksi kachingki pusi. Sita dak kopi koson an tong kachingkilo ne, laso alam abang ke nelitum sitame chini un-e, ta nelitum chinidun ateng abang ke la Constitution 125th Amendment Bill aputhaksi chingkilo. Laso angbongsi ilitum Karbi Anglong a Chief Executive Member akehai abang, alangli press atum along kaningje ateng ke alangli hadak labangso angbong Delhi kedo isi ke kopilo ma MoS 1 lapen MoS 2 a-clause kedo-an kapa-implement-ji aphansi ke central government aphan choningri tekanglo pusi alangli. Labang ke nelitum kachinidun se. Lasi ethe alam abang lasonlo, Constitution 125th ke 2019 aningkan February 6 arnisi Rajya Sabha along ka-introduce. Lapen labangso bill abang ke 2011, laso MoS, 2011 MoS, laso MoS pensi kacherap do. Labangso bill abang ke kopilo Department Related Standing Committee on Home Affairs pu do, halaso dak intu. Lapen ilitum inglong aso atum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao, Karbi Anglong ke East West lo lapen Dima Hasao, la district kethom arlo kedo Hills Tribe proper atum aphan kopine akaheno doma keme doma, kopisi kedo ma, lake non nelitum a-MP akehai Amarsing Ingti, Amarsing Tisso akehai si alangli labang ke lang pemesi, jongsi haladak kopine ilitum aphan kaheno dak dokok pulo tangte, halabangso alam abang ke koso angdengsi konatsi labangso objection kapele nangji ma, halaso abang ke alanglisi klem nangpo. Lapen ke jongsi ladak kopine kaheno lason dokok pulo tangte, lake la ilitum Karbi Anglong lo, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao, la district kethom labangso arlo kedo Hills Tribe proper atum abang aphan akaheno jongsi dokok pulo tangte, kopima kaheno kedo, kopisi kechokche kedo ma, labang ke ilitum a-MP si hadak ke lam nangpele dun nangpo. Non nelitum kipuji abang ke nelitum a-stand ha 2021 pen pini arni an sitame MoS 2021 aphan kadokave pule nelitum kakhamkhe kali. Nelitum kakhamkhe ke haladak certain clauses do, particularly 2.3 abang. La council kangpu abang ke, labang ke nelitum ke halabangso ahut pen ta chedon un-e lapen non sita chedonde. Athe labangso clause dak kethapdun thot ke Sixth Schedule kapahenoji aphanlo, lapen ke ladak ilitum kelongbom a-autonomy, laso nangkapelongledet ke kopilo adim eklong avedetji. Lasi labang ke nelitum ke oppose, ha kecheng pen ta oppose, non sita oppose, non ephrang sita oppose. MoS 2021, laso jasemet ke clause 2.3 along abang kedo abang ke lake nelitum ke aphrang pen ta oppose lapen non sita oppose. Lasi la MoS and final solution to the autonomous state issue pu ke nelitum ke deng un-e. Lasi labangso a-clause amokha kapechun aphrang, MoS kapechun aphrang, pechunche akosi, kopilo ma, ladak stakeholders Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong stakeholders kedo-an atum pen chingvai. Kali laso 125th amendment a-bill ke lahenlo ho. Ta labangso a-bill ke hala Department Related Standing Committee on Home Affairs pu do. Halaso committee aphan refer. Halaso committee a-report ta pi-etlo. Lake Lok Sabha table along ta pelelo pen Rajya Sabha along ta pele-etlo. Lasi non abang ke nelitum karjulong ateng ke, arnisi la CEM bang kep atum pen, council kep a-CEM atum pen kachingki ahut abang ke, haladak kachekroi ke lasonsi kachekroi pusi karjulong. Ta ko-an ahok anhok hene, lapen social media along ta labangso alam klanglo. Isi a-committee sengin. Halaso akum bang kethom a-committee sengji, hala bang kethom a-committee atumsi la kadokave alam langthuji. Langthusi kopiloma, laso a-bill abang jongsi, lahenlo a-bill lo nelitum kelongdun a-bill abang ke, laso a-bill abang konatsi kelar nangji, konatsi kelar nangne, kethap pon nangji, kethap pon nangne laso abang ke, lasi nelitum choningri abang ke Karbi Anglong kedo-an organization atum sitame jongsi laso committee do pulote, stakeholders do-an atum aphan ke, including Autonomous Council, alanglitum sitame labangso aphuthak alanglitum methang methang opinion hadak chephe le do. Si keme. Lapen labangso 185 amendment bill jongsi implement det pulote kopipi akeme ason? Tamne dak ke akeme ason ke bang 50 dopo. Eson abang ke kadokave details damdelo ta hala MoS 2011 ateng council abang bang 50 dopo. Bang kaprek kaprek council alam kaprek kaprek lo ta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council amen ta Karbi Anglong Autonomous Territorial Council pusi pupo. Hala dak ke laso bill along mai dolo. Lapen ke ladak bang 50 dopo. Bang 50 angbong pen bang throk ke nominated lo, bang throk angbong so-arlo atum aphan bang hini nominate pon. Lalo eson abang. Lapen laso angbong akaprek kaprek do, lapen laso a-bill pass det lote ke ningkan kepass pen ningkan isi angbong village council seng-et nangji. Laso alam do dak. Lapen ke laso bill jongsi pass det lote inut a-MAC jongsi MLA mandet lapen ke kopilo MP mandet pulote lake halaso a-seat abang ke lake vacate nangpo. Avedetpo. MLA le mandun, MP le mandun. Ta non ilitum lason le mati di. Chu aphrang abang ta MP lo te ningkan pho ta abang dak rai krim mati. Lason athaksi non abang sita non ta dobom na. Jo laso abang avedetpo. Lapen ladak anti defection neli theklong, nelitum theklong abang ke anti defection ri do. Asap kape do. Jongsi Congress a-party amonit atumsi ha BJP ruling atum along do, BJP atumsi Congress ke-rule ahut pudunji pulote latum abang aphan ke disqualification alam dan do. Lapu pu ihidunjui abang ke dak ke kekhang do asap. Sita langdamlo pulo tangte ka la Autonomous Council ke a-member ke hala assembly lapen ke parliament ason along ason kali. Non ako ke bang 26 dolo. Bang 26 atumsi CEM chingvai. Jo lapu. Hala dai kali mati di. Assembly along te komat party si majority ma, two third majority lo pulote halatumsi hai rule po. Anpar atum ke opposition lo. Dak ke sita ke opposition ruling pu alam le. Opposition ruling pulote la treasury bench along kedo atum anat pu. Anpar atum ke party isi vet sita question ta raise longlo, jat ta raise longlo, muthe dak ke party isi vet po chepa siksa nangnelo pu alam anchot. Hala ana. Laso angbong pen ke kopilo 280 abang ke kopilo ma, Article 280 Finance Commission alam lo. Halaso Article 280 abang amend si, Article 280 along dak C pu do. Halaso CA abang thapdun thotpo. Lasi halaso thapdun thotlo pulo tangte kopilo ma, hala ladak si ladak tokpo state pen council angbong tax do-an revenue do-an sharing pusonji ma, laso State Finance Commission atum si langpo. Laso angbong pen ke kopilo ma hala state Consolidated Fund of India along pen sitame kopisi kelong kopisi longle ma, laso state pen a-sharing ahut sita halaso along sita council atum alam ta le-un rokpo. Laso alam lo, la details mo apor kaprek. Konane jongsi ako abang chethan bomlo non lo. Lasi ladak abang ke line lo, la isi ke la 280 amend po, 280 amend along pina CA thapdunpo la na. Lapen ke Village Council, Municipal. Oh. Karone lason ho, laso abang ke to augment state consolidated fund pusi pu. State consolidated fund along kape-ongji aphansi ma kopi athesi kape-ong nangji ma, to supplement resources of district council, village council and municipality council pu. Lasi alam abang ke langdamlo pulote indirectly ke halaso kopilo ma panchayat a-system abang ke ladaksi paji bondetlo. Daksi kopilo ma pedo bonkok lapu. Funding abang. Funding abang ke. La panchayat along pen kevang nangji a-fund abang ke daksi laso atengsi vangji. Lapu pulote la Lake panchayat lo, sir. Panchayati, exact panchayati raj pranali ta laso a system abang ke dak vangji pu. Aphan ke eson alam abang ke ilitum aphan ke bang la constitutional expert lo, Sixth Schedule expert pusi chipulo. Sixth Schedule ajo ke kopilo ma, panchayati raj abang ke van un-e pusi pu. Ta un-e binong pu alam ta kali. Dak Article 243M along clause phli do. Halaso clause 4 along, sub clause B along langlo pulo tangte kopilo ma, la Fifth Schedule area lapen Sixth Schedule area ta Parliament aning hanglo pulote, halatum a-act pinchonglo pulote ladak vang un. Lake un-edetji pu alam ave. Non amat ke panchayati raj ke Meghalaya damde, Mizoram ave, lapen ke Nagaland ave, lasonsi upila West Bengal sitame la Gorkha Council area abang haladak ke ave, Manipur along sitame Hills Council area abang ke ave. Ave sita haladak laso clause ateng abang ke kopilo ma, so sub clause ateng ke Parliament jongsi aning hang pulo tangte dak ta van un. Lasi hala Fifth Schedule area ke 1996 ke PESA pu kevan. Halaso atengsi hadak ke la panchayat extension pusi pu, lasi PESA to schedule area, lasi PESA ke pu. Lasi ladak ta un-e pu alam abang ke ave. Lasi non abang ke ta latum hala akaprek a-act vanvesi daksi asap pu pu lare prui prai si hala pu pen kevang un apoisa abang ke dak vang pu alam abang ke la-an lo. Nangli pini pu. Kali direct funding ke laso ateng de, halaso report along mata direct funding alam ke un-e. Lake direct funding alam kali. La direct funding kali. Halaso standing committee atum a-report along ta lasonsi halatum kipu do, halatum abang pula lake direct funding ke ADC, Autonomous District Council atum abang aphan ke direct funding pu ke lake kopinine abang a-problem, constitutional kopinine a-problem alamsi dokokpo lapu alam he. Lasi non abang ke non alanglitum nangledunlo, lasi pachinilo. Pu alangli KSA a-president lo, Sumit Timung. Sumit Timung pen alangli abang ke Sarthe Phom Kramsa, AGF. Lasi dak ke non nangli pini thapdun thu lang ma? Ya, number don lang chalo. Jasemet MoS 2021 MoS 2. Laso aputhak abang ke menan controversy dolo. Pen laso atengsi nelitum setame laso aputhak menang an assessment, reassessment dolo. Laso atengsi jasemet abang ke si dangerous hala dak si clause hadak bi peduk panut ponchok. Labang ke 2.2 lapen 2.3. Si abang ke six nominated member council-ot hobo, six nominated member. Tapos 2.3, ada abang ke 10 open seat. 10ta abang ke mukto bhabe sobe election khelibo paribo, open seat. La hini a-clause abang la most dangerous si a-clause la he. Lasi labang ke Sixth Schedule aphan si padailutpo laso clause abang ke. Ba laso abang ke detrimental to the existing Sixth Schedule, laso constitution. Lasi nelitum abang ke laso apprehension dolo. Itum si kaphere do. Ate dak open seat pulote 10ta kebi nangji dak thang alam ave. 10 ako plus another six nominated for total 16. Lasi dak ke sorkar mane kesengji lapen kefreeji dak ke government atum pura nangchi-okdun. Lasi nelitum pu abang ke lake si duplicacy lo. Halaso Sixth Schedule itum iphi chirui nang, 1952 jitu Sixth Schedule. Nominated provision abang pi apotlo kebi. Labang ke ladak abang pudun ke ladak ke unrepresented community atum asi la kethik pule. Ta mane halaso ahut basic ke ne abang ke ladak ke Sixth Schedule ke exclusively for the protection of the hill tribe. MAC kadokave thulong ta lake dak Inglongso thulong chot si. Lasi kaprek kaprek thulong le apot lasi la four nominated abang ke kebilo. Hala ke kene Hala Sixth Schedule amatsi di, lake reserve lo. Kadokave a-seat amatsi langdamlo te si abangke reserve. Sitame laso pen aphi hala rules aphi keselam ahut, 1952 rule keselam ahut asapso loopholes dokok ajoine si laso abangke non puta kaprek atum interpret ta para laso ahormu abangke. Sita lake exclusively for the his tribe, his people la atum an laso right abangke. Lasi halaso ta nomination provision abang lasi kebi. Ke non abangke dak duplicate abangke. এতিয়া কোটাটো 10টা এতিয়া open কৰি দিছে, চবেই উঠিব পাৰে। আকৌ ইয়াৰ পৰা আৰু ছয়টা নমিনেটেড, তাৰমানে ডুপ্লিকেচি। আপুনি ইফালে উঠিব পাৰিব, 10টা উঠিব পাৰিব, আৰু নমিনেটেড প্ৰভিজন আপুনি ৰাখি দিছে। মই যে এইটো কাৰ ইণ্টাৰেষ্টৰ কাৰণে কৰিছে? Lake komat interest aphansi laso ahormu abangke la duplicacy dokok. Nang open ওপৰতে nang ছয়টা নমিনেটেড দিয়াৰ কোনো যুক্তি নাই, উচিতো নহয়। তে কাৰ ইণ্টাৰেষ্ট চাৰ্ভ কৰিব বিচাৰিছে? গতিকে আমাৰ ডাউট আছে, আমাৰ ডাউট আছে ইয়াত গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামৰ এইটো হাত আছে। তেওঁলোকে পলিটিকেলি his ট্ৰাইবক politically ছাপ্ৰেছ কৰিবৰ কাৰণে, পলিটিকেলি ডমিনেট কৰিবৰ কাৰণে এইটো জোৰ জবৰদস্তি তাত ইনক্লুড কৰা হৈছে। আমি তেতিয়াও কৈছিলোঁ, আমি আৰু কথাও পাতিছোঁ, KNLFৰ যিবিলাক নেকি ছয়টা সংগঠন, বিদ্ৰোহী সংগঠন, তেওঁলোকৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ। তেওঁলোকে ইচ্ছা কৰা নাই, এইবিলাক তেওঁলোকে বিচৰা নাই, কিন্তু জাপি দিছে। কোনে জাপি দিছে? অসম চৰকাৰ জাপি দিছে। আৰু বিশেষকৈ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ ডাইৰেক্ট ইণ্টাৰভেনশ্যন, এইটো আমি গম পাইছোঁ। এইটো কাৰণে আল্টিমেটলি এই 16জন যে ইয়াত ভৰাই দিছে, গতিকে এইটো ছিক্স শ্বিডিউল পৰিপন্থী, it is against the Sixth Schedule. ঠিক আছে, নহ'লে আপুনি অপেনটো কৰিব নালাগে, ঠিক আছে, ছয়টা আপুনি দি দিলে, নমিনেটেড ছয়টা pilohe. তাত 10টাকে nangli papavedet noi. ঠিক আছে, পেলাই নমিনেটেড ছয়টা pavedet noi. Pen ladak open আপুনি আৰু বিবেচনা কৰক। লাডাখ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ, ইণ্ডিয়াৰ মানুহক পলিটিকেলি এডজাষ্ট কৰিবৰ কাৰণে ঠিক আছে, কিবা এটা ছিট তেওঁলোকক দিলে। ইয়াত বহুত নেকি শ্বিডিউল ট্ৰাইব মানুহবিলাক আছে, ST plane মানুহবিলাকো আছে, আদিবাসীৰ পৰা আদি কৰি অসমীয়া ভাষিক মানুহবিলাক আছে। তেওঁলোকৰ পলিটিকেল এডজাষ্টমেণ্টৰ কাৰণে আৰু কিবা এটা বস্তু তাত সংশোধন কৰি পেলাই তেওঁলোকৰ অধিকাৰো আমি হেৰি কৰিলোঁ। এনেধৰণে কৰিব পাৰে, কিন্তু ব্লেংকেটলি যে 10টা অপেন, 10টা মানে নমিনেটেড দিয়া, এইটো মানে আমি আগতো আমি গ্ৰহণ কৰা নাই, এতিয়াও আমি গ্ৰহণ নকৰোঁ। Will not accept it all. আমি এইটো গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰোঁ। Laso alam abang he. কাৰণে আমি এইটো আবেদন জনাইছোঁ, আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে তেওঁলোকৰ যিটো ষ্টেণ্ড, তেওঁলোকৰ ভিউটো দিব লাগিছিলে। তেওঁলোকে EC ৰিজলিউশ্যনটো লৈ পেলাই সাদাক যে আমি এনেকা বিচাৰোঁ যে আমাক মানে অপেনটো ইমান লাগিব বা তাত নমিনেটেড দিব নালাগে, এইটো বস্তু হ'ব লাগিছিল, তো আলোচনা হ'ব লাগিছিল। তো আমি ইমান বাৰম্বাৰ ইয়াৰ ওপৰত আন্দোলন কৰা হৈছে। ছেমিনাৰটো আমি পাতিছোঁ ডিফু ক্লাবত, যেতিয়া নেকি তেতিয়া দৰবাৰ টাইমত তেওঁলোকে হেৰি কাক BL হানচাৰিয়াক লৈ আনিছিলে। ইয়াৰ পিছত আমি লগে লগে তাত আমি all political party organisation আমি তাত ছেমিনাৰ কৰিছিলোঁ। Kalima kalang, ছেমিনাৰটো pado, Jayanta Rongpi, Holiram Terangৰ পৰা আদি কৰি প্ৰশান্ত ৱাৰিছা, তাৰপাছত মানস শৰণীয়া, আৰু ইয়াত বহুতো ছিনিয়ৰ, বীৰেন সিং টিৰ পৰা আদি কৰি কংগ্ৰেছ, CPIML, তাৰ পাছতে ASDC, সকলো political party except BJP, চবে এটা অপিনিয়ন দিছে যে এইটো নহ'ব, এইটো আমি একচেপ্ট নকৰোঁ আৰু তাৰ কাৰণে বিবেচনা কৰিব লাগে, ষ্টেক হোল্ডাৰ মানুহবিলাকক কাউন্সিলে মাতিব লাগে আৰু এইটো কাউন্সিল তৰফৰ পৰা এইটো অপ'জ কৰিব লাগে। এনেধৰণৰ তাত সিদ্ধান্তত আছে। গতিকে আমি আজি ক'ব বিচাৰোঁ যে এইটো আমি কাৰ্বি আংলং তেওঁলোকে জাপি দিব পাৰে, কিন্তু আমি এইটো একচেপ্ট নকৰোঁ। যদি একচেপ্ট কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি further division of Assam আৰু তীব্ৰ জোৰেৰে আমি, তীব্ৰ গতিৰে আমি 244 ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আমি সংগ্ৰামটো আৰু জোৰদাৰ আমি কৰিম। আৰু এটা আমি direct com, it is a onslaught of the Assam government. Assam গভৰ্ণমেণ্টৰ পলিটিকেল অনশ্লট, আমাক ডমিনেট কৰিবৰ কাৰণে এই প্ৰভিজনটো ৰখা হৈছে বুলি আমি কওঁ। গতিকে আমাক ইফালে কয় যে পাহাৰ ভৈয়াম আমি একেলগে থাকিব লাগে, কিন্তু ওলোটা আমাৰ যিবিলাক নেকি ৰাজনৈতিক ক্ষমতাবিলাক তেওঁলোকে পিছ দুৱাৰেদি তেওঁলোকে লৈ গৈ আছে। গতিকে আমি we are not accept it. আমি এইটো একচেপ্ট নকৰোঁ। অকণমান বুজাই দিব বস্তুটো। অ'কে। যে ভাৰতীয় সংবিধানৰ 125 চনত যিটো শুধৰণি, সংশোধনী যিটো হ'ব, সেই সংশোধনী হ'লে পাহাৰত কেনেকে ধৰণৰ এফেক্ট কৰিব পাৰে? এইটো যিটো তেওঁলোকে এতিয়া যিটো আমাৰ হাতত আছে, এইটো 2020ৰ বস্তু। 19। 19ত আছে। গতিকে আমি এতিয়া লেটেষ্টটো দেখা নাই এতিয়ালৈকে। তে latest form of বিল কেনেধৰণে আহিব এতিয়ালৈকে স্পষ্ট হোৱা নাই। এইটো কাউন্সিলে এইটো কাৰণে তেৰণ ডাঙৰীয়াও কৈছে যে কাউন্সিলে এইটোৰ কাৰণে গোটেই ষ্টেক হোল্ডাৰক মাতিব লাগে। Ultimately what will be the form of new bill, new বিলত কি কি বস্তু অন্তৰ্ভুক্ত হ'ব, still not clear. একটা বস্তু কৈছে, এদিনা all six schedule কাউন্সিলবিলাক দিল্লীত আলোচনা কৰিছে, তাত বেছিকৈ কনচেনট্ৰেট কৰিছে 280ৰ কথা, যে ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্ট মিউনিচিপালিটিবিলাক কেনেকৈ পইচা আৰু বেছি আনিব পাৰে, ডাইৰেক্টলি আনিব পাৰে। এইটো ডাইৰেক্ট নহয়, ভায়া state government through দি আহিব, কিন্তু ইয়াত পইচা এনহেঞ্চমেণ্ট হ'ব। এইটো কথাই তাত কনচেনট্ৰেট কৰিছে। কিন্তু পাৰ্টিকুলাৰলি কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলত এই গোটেইবিলাক পলিটিকেল বিষয়বস্তুবিলাক নেকি আছে, হালাকে this is financial part, but the political structure, what will be the political structure is not clear in the discussion also. The matter is not come up in that discussion. এইকাৰণে এইবিলাক বস্তুটো আৰু আমাক ক্লাৰিফাই কৰিব। Still we are in dark, আমি অন্ধকাৰত আছোঁ। Nelitum ke chinidundelang labangke. কিন্তু আমি কৈছোঁ যে আমি এইটো কোনো ধৰণে আমি গ্ৰহণ নকৰোঁ। আৰু যিটো যদি এইটো যদি তেওঁলোকে সংশোধন কৰে, ইয়াত যদি 10টা অপেন কৰি দিয়ে, ইয়াত যদি ছয়টা অপেন কৰি দিয়ে, তেনে অসমৰ লগত আমাৰ ৰিলেশ্যনটো আৰু তিক্ততা বাঢ়িব। আমি উকিয়াই দিছোঁ, অসমত আৰু থকাৰ কোনো যুক্তি আহিব নোৱাৰে। আজি মই স্পষ্ট কৈ দিছোঁ এইটো কথা। মানে আপোনালোকে ক'ব খোজে যে আপোনালোকৰ ষ্টেক হোল্ডাৰ যিবিলাক আছে, সেইবিলাকক জড়িত, তেওঁলোকৰ বিশ্বাসত লৈ পেলাই কামটো কৰিব লাগে। হয়, সেইটোৱে। সেইটোৱে। ঠিক আছে। Chalo, gede. Ma dolang nang.